الله. Даьла салам-моаршал хилда цунна, Даьла Элча ваккхача Мухьаммад пайхамара гӀолла. Вай устаза Хьажий гӀолла. Даьла Элча устаз зӀамига гӀолла ма воацача маттара шайхашта, устазашта, овлияшта гӀолла. Даьла Элчан асхьабашта дезаш вай устаз даьна, нанас цхьа ахлу гӀолла. Даьла Элчан устаза кхоана дунен чу ахь муслимчар байсар гӀолла. Байсар тӀера сагӀа шоаш мел бола хьакъ долаш, акхар сагӀийга, дуӀайга сатур тӀехьа тӀехьа тохалуш, баьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта тохалуш. Царна тӀера сагӀа вай мел бола хьакъ долаш, эхьар баш вай мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта тохалуш. Везан Даьла, мел цига цар хьош делахь. Бале Ӏазап хьакхвала Дала, бале Ӏазап хьагӀотталва. Бале Ӏазап дийца даржа хӀама Дала совваккхалва. Дала ший къам цо вай хӀама вай Дала вай умма. Ва الله. Аллаху أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала воша волча Даьла, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Мухьаммад саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вай устаза Хьажий Даьла, Даьла элча устаз Ӏомарах Ӏамош, матта шайхашта, устазашта, овлияшта вай. Даьла элчан асхьабашта, дезалашта вай устаз, даьна а, нанна а цӀена хургва. Даьла элчан устаз вай дунен чу, тӀехьа ваш бицлуша байсар болаш вай. Байсар деш шоашта маьл бола хьакъ долаш. ТӀаккха сагӀийга, дукхийга са а тувсаш, тӀехьа тохалуш, даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта болаш. Царна тӀера сагӀа вай маьл бола хьакъ долаш, тӀехьа ваш вай мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, йижарашта болаш. Везан Даьла, маьл цига цхьа кхоачаш делахь. Балеи Ӏазапи хьакъ вале, Дала балеи Ӏазапи хьакъ вале. Бали Ӏазабе виса даржа мукъана Дала совбоаккхалба. Дала ший лоархӀам цох вай пайхамара умматах болба. Вай Дала пайхамара умматах болба.